Ke Chongso Sarpo along main actress atum aphan kachetong yo. Ruptalin pu, ne ongsopi aphan chetonglo. Nangtum daklo bo? Daklo bo ke bang? Kalanglo. Oh, oh, to. Pakalang bo? Oh, pakalang. Oh, oh, to. Arje mepikpik komarli yo. Kardom, kadokave aphan sitame pini abangke neli dak Chongso Resort pu, pini Chongso Resort opening along si do yo. Pare pu actor do yo. Koson lo? Khobor birta abang mesen lang bo? Oh, mesen lang khobor birta. Chongso Resort pu along a-owner mate ahemphu atum lo yo. Pu mehai atum. Oh, kardom, kalang lo. Nelitum si Chongso Sarpo kangpu lo. Oh, pini abangke first opening lo bo. Oh, kalang lo. Oh, oh. Mehai, dak Chongso Resort along jongsi komatne abangphu abangphi atum nanglang pen vanglo pulote kopipi a-facility doji laso aputhak nangthan pachini tha te. Facility abangke non amat ke avedet po, athema lang abang siksa ikpik lang. Lasi amena chevan pen jongsi dak nangchutu nangchodang, nangcho pulote labangke permission dolo he. Sitame nelitum ahin pen abangke non amat ke pithekthedet lang. Athema inglong athak pinak lang abang ta siksak chet. Ladak adim abang pulote nanglitum arum pen dak angsong an arlulo pulote kelang me abangke chethan jok thalo lake. Oh, a-views abangke longpo. Nanglitum nangkarlu kelak abang si tengne lapji. Lapen nanglitum dak vanglo pulote pine ajo lason kesa tent lason a-facilities tame nanglitum pen bipon ma mehai? Oh, pijo pen labangke biponji. Oh, oh. Anpar ke lahadak pen jongsi vanglo pulote inut along pen anam ko-an lo enji nanglitum entry abang? Anam abangke ingkoi koi. La inut along pen he di? Per person he. Anam sitame jomikpik jo, inut along pen sika ingkoi vet. Kalang. Sika ingkoi vet nanglitum dak vanglo pulote nanglitum chinikpo dak angton masi checharjaplo lake. Borpathar eplang checharjaplo. Thalangso, Borpathar, Amtereng, Longjut, charjaplo. Oh, oh, oh. Pini arnisi abangke kejoi pen lo he yo. Oh. Itum sitame pini arnisi abangke kejoi pen lo. Penap penapdik pen vanglo pulote anam pinangpo yo. Sika ingkoi. Ingkoi, ingkoi, pinangpo. Pini akejoi yo si nanglangdun jo. Penap pen asonte anam pinangkokpo. Oh. Lasi pu mehai sitame choro parpiklo yo. Pini dak nangkehanglo, jalo, nangchetonglo. Si nanglitum sitame kadokave sitame vang-ik tha. Ako nanghumri-ik tha dak Chongso Resort pu akimi lang. Adim sitame domepik, peace pik, tomon vangpik. Kalang. Kadokave sitame checharjaplo dak ke. Tomon abang e idun e. Summer vacation ahut ke aram lo. Oh, oh. Non sitame la pine family pen kevang, pine lason birthday ta ho jat sitame dak ke lahai program sitame aramse dome di. Aramse dome, dome. Oh, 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 oh. To. Sita siksak abangke lang abang siksak ikpik. Oh, oh. Anchot lo yo. Mothe lang abang chevan nangkokpo he. Oh, lalo. Jongsi vang pulote he di. Chok. Mo nanglitum jongsi vanglo pulote lapu mehai aphan sitame chetong-ikpo jo. Nanglitum dak chingki chethan longpo. Ajo le sa ko-i pu sitame. Oh, kalang. Non abang la I love Chongso pulo dolo yo. Ladak pini opening koson lo mehai? Oh, ong ba. Oh. Tengne bo beti. Kelang ining samlo. Oh, oh. Pini Chongso Resort kevang along. Lapu pen chetonglo, ning samlo. Neke mehai lo. Angjir pile longdedet de he. Lalo. Mo aphong kaprek long lang ke. Adon kaprek ado la. Neli, neke pivek si piji. Ako longvek nangpo. Longpo. Pare pu helo yo. Ajir pu tu. Napa lo nangtum abang? Oi, Nagaon pen ho. Nagaon pen, oi de. Kelang me-ong mane advertise along, kelang me-ong ketheklong ning kangsam ong si pini opening date. Ning chekhang un-edetlo nangdun. Tu dam Nagaon pen patap vo ku kelang pen itum kevang. Ako dak vangjui pen, okorjang do akeme theklong long mati. Theklong long, ma josh detlo, pura josh lo. Oh, oh. Ekdom excited tanglo ye. Ta. Non abangke Chongso Sarpo along main actress atum aphan kachetong yo. Ruptalin pu, ne ongsopi aphan chetonglo. Koson lo? Dak kevang an angsong an nangkarlu koson lo? Lang ma lak le? Lakpik. Lak o ma? Oh. Hala Chongso Sarpo pu YouTube channel along, alangli lo yo, famous actress lo. Pare dothulang pu yo. To, ithi thini abang ningje tha koson ma. Dan vangji. Ta, ta, putum ta delang. Nangtum daklo bo? Daklo bo kevang? Kalanglo. Oh, oh, ta. Pakalang bo? Oh, pakalang. Oh, oh, ta. Arje mepikpik komarli yo. Cholo, cholo, cholo. Cholo. De, one, two, three, de. To. One, two, three, cholo. Oh, cholo. Pen actor do pen si kevang la. Hai. Koson lo? Ha? Koson lo? Dak ke, non nangtum lo bo? Oh, netum lo. Oh, oh. To dialogue isi bak mari tha to. Dialogue ne non lakdung mati un-et dalo yo. Mane huda athak an bak koson te ne thip. Rup li ala rup tali han chupatai ver bang lo la. Oh, lalo. Ne prok yok de. Koson lo nangli ke? La pulo ne. Besang ho. Bisa la. Nangli bang. Neli ta pulo ya. Mehai, puke mehai. Koson lo, nanglitum lo dak ke? Oh, kala, itum si bonai lo, pu jirpo atum pen, cheparum sai sai ma ha. Habis. Hoi. To, avan apo nangdeng, oh, ya no. Horsen na lo te, abeng. To nangli bang ke kopi angdeng bang ne pini, kopi arpu bang ne kedengdun. Neli pini dak kedengdun arpu bang ke la Choran pu, Kiron kebak. Oh, oh, oh. Asai si keklemdun. Lasi nangli bang nanghorpo. Kopi ase bang ne ilitum pini dak karkli ke? Ilitum pini ke imek soi ase si kechesai. Non kene lo. Han si kaklok ahan pen ta. Ani san chuk tu pulo. Kurusar e pini Longnit pen le vang pu lima. Longnit pen si vang, to dapat dap. Train si nadun. Longnit pen train si vang. To, to, ong to. Kopi pima items bang than tha to. Items bang. Pini bang e phak-ok pen hen up do. Bang pini do ho. To. Oh, la ta phak-ok bon ho. La bang han alang, alang ya lo bon yo. Anke dak. Cho, cho, oh, horm ke chonopik lo. La cameraman phak-ok ni ha pi. Cho lake bo. Hao cho price along lo lagi. Iko, lahan hai. Idhar se, ni nung pen. Horn bom. To bro. Kothai manang langding, berarti kothai manang gitu. Langding mo kothai edelo. Eko, awan chechang elo ma? Yo. Het. Department belek belek. Jola. Komat lo phak yo check eh? Kurusar bang.